Morning teenage yake. Kodi munamvapo za 16 Psyche. 16 Psyche ndi asteroid. Kapena nene kuti mwala umene uli mlengalenga umazungulira mlengalenga. Ma asteroids alipo ambirimbiri osalewerengeka. Mwalawu unapangidwa discover pa 17 March 1852. Ndi dzina loti Psyche analipatsa kuchoka kwa goddess wa ku Greece eti anali dzina lake Psyche. Akuti mwalawo kukula kwake in diameter ndi 220 kilometers. Nayonso Psyche 16 imazungulira dzuwa, mmene Earth imazungulirira dzuwa. Koma iyoyo imakhala pakati pa planet ya Jupiter ndi Mars. Sono asteroid yake amayitchula kuti ndi M asteroid. M yo kutanthauza kuti metal. Anaona kunena kuti ni mwala onena kuti unapangidwa ni metal. Metal yake sakudziwa bwinobwino kuti ndi chani, sanaifufuze. Koma ndi mwala onena kuti uli 370 million kilometers kuchoka ku Earth kuno. Ndi ulendo wautali. Sono ma scientists aku NASA akhalako upanga study kunena kuti afunisisa aone kuti kodi pa asteroid imene pali chani. Nde amagwiritsa ntchito process ya spectroscopy ndi spectronomy kuti aone kunena kuti maparticles mwake kapena mwalawo muli chani. Nde akhala akufufuza kugwiritsa ntchito spectroscopy kuti aone. Amagwiritsa ntchito light kuti afufuze. Nde so far zomwe anapeza nzonena kuti mwalawo ndi odzadza iron, odzadza gold, odzadza clay, muli platinum komanso muli nickel. Muli zinthu zambiri. Ndi chimwala chonena kuti ndi chuma chokha. Akunena kuti chuma chomwe chili pa mwala umenewo ndalama zake ndizoposa 10,000 quadrillion dollars. Chuma choposa dziko lonse lapansi. Nde of course pali ma organizations ena omwe akufufuza njira zoti adzitha kupita mlengalenga kupeza miyala ngati imene yoyo ayambe kupanga maini ayambe kukumba nkubwerera nayo. Koma nkhani ndionena kuti miyala yowani ili kutali kwambiri. Komanso olo njira yopangira drill pamwala ngati pamene kupo. Komanso olo achite drill zinthu zazinyamula bwanji kubwerera nazo kunoko ku dziko lapansi. Ndi chintchito chambiri choopsa chofunika kufufuza zinzonena kuti zidzatenga zaka zambiri kuti zidzatheke. Komabe NASA anapitiriza kufuna kufufuza kunena kuti akufuna apitepo ndithu akaone kuti pamene papa pali chani. Komanso akufuna kuti aone kuti mwina zingathandize kudziwa kunena kuti ma planet amapangidwa form bwanji. Chifukwa pena kuti mwalawo mwina unagamuka kuchoka ku planet ina, pena kuti ayi mwina inali planet ina yoti imachita form koma kaya zinakanika. Pali ma theory osiyana-siyana onena kuti mwalawo unachokera kuti. Nde NASA anapanga launch project yake akuitchula kuti Psyche. Psyche yo anapanga ngati chombo chonena kuti chipite ku Psyche 16 kucha chikatani chikafufuze kunena kuti pali chani, mpotani, miyala yake ndi chani. Basa akatenga as much information as possible. Kunoti information iyo izagwiritsidwe ino ntchito kuti aone no next steps kuti pamwala pa potere kaya pali zoopsa zanji kaya pali zabwino zanji ndipo tingapange nazo chani. Nde project yo anayipanga launch mu 2023. Yonena kuti chombo cha Psyche chipite ku 16 Psyche. Anayitchula project yo kuti Psyche after mwala omweyo. Nde anapezeka kuti inanyamuka chombo inanyamuka pa spaceship ya SpaceX ya china Elon Musk mu 2023. Project yonena kuti yachoka 2023 akuyembekeza kuti chifukwa choti ndikutali ikafika pa asteroid ipo mu chaka cha 2029. Ndipo by 2031 information izakhala yabwerera. Mwaonado anzathu akamapanga maplani sapanga za lero lokha, amaganizira zakutali kwambiri. And information yakuyembekeza kuti mwina izagwiritsidwa ntchito bwino 10 years kapena 15 years from now. Kupanga plani chitsogolo. Nde anayitumiza video yake ndi ya spaceship imene imanyamuka imene inatenga Psyche kukaisiya mlengalenga. Psyche inapita mlengalenga ndipo ili pa ulendo ikupita ku Psyche 16 kapena ne kuti ku 16 Psyche. Koma mu April inapezeka kuti inakumana ndi vuto kaya zoyendesera zake zima thrust zinatani zinasokonekera. Mulibemo anthu ikungopita mulibemo anthu angoyika modzi machine zosiyana-siyana zoti zikathandiza kupanga investigation zizichitidwa control ku NASA.
koma zimafrust zinaonongeka mu April ndi anango chikhanga tazimisa kaye sakhanga tiyapanga pause sichikupitirira kudikirira kuti atani azikonze akhoza kuchikonza from 8th buno chinjonero chili mmalere kuti ulendo upitirire hedi nde mangofuna kupasana update ya mwala umene uli ndi chuma taganiza chuma chonsecho chili pamalo nena kuti sitingatanipo sitingafikepo imeneyo ndi nkhani ya Psyche 16 akuti Clay amene ali pa Psyche 16 ndone kuti akhozanso kuthandiza kupanga fuel onena kuti ma spaceship dzombo zomwe akupangazi zizitha kupita kutali kwambiri edi nde tsogolo kuzakhala zinthu zonena kuti zodabwisa kwambiri koma tiyeni tikuona ma update tizapereka pakazakhala ma update zikomo kwambiri.